Agung Das channel. Bagi teman-teman yang ingin tahu perkembangan Ison Malang, sound system Malang, pemburu orek, monggo dilihat di channel Agung Das channel. Ojo lali subscribe and share, comment, like. Ya, selamat siang lur. Nah, ini ada di gudangnya Blizzard Tawang Rejeni. Ini acaranya mau compare besok. Ini ada manajemen BSS. Nah, ini lur. Ini kita di markasnya Blizzard. Untuk jobnya ini insya Allah gagal semua karena pandemi COVID-19. Nah, ini gudangnya sama Sultan. Ini soalnya boxnya Sultan Audio by Blizzard. Kabelnya. Nah, ini sound legendaris Tawang Rejeni. Zaman aku sik cilik wis sono iki lur. Iki berawal toko Umbro iki kan. Padha ae. Kalian erinya nih. Nah, besok ini acara compare power. Silakan merapat. Orang undang. Nek teko nggo masker dhewe. Nah, ini acaranya. Aku sini lagi. Pokoknya wong sing calon-calon anu sing Jackson itu puas kabeh. Apa bateri bareng yo gak kuat bingung kae. Aku koncan ayo ambek aku bah di mana repot tau ngono lho, Pak ya, Kum. Iya. Pak, oh tidak. Anu better karo aku, Pak. Wah, aku dipakakno. Ini acara compare power udah pas lab FA 16000 JK stick. Ini operatornya Mas Bawuk. Iki kok wis iki ora iki di ngono ya. Ini compare ini Sub Martin ini lur, punya Blizzard yang lama. Ini Martin, ini speakernya Lavose kalau nggak salah. Ini voidnya. Ini void. Nah, yang ini, oh ini yang baru. Jika stick dicoba juga. Jadi ini compare-nya ya compare box, compare power, compare speaker. Nah, ini caranya di markasnya Blizzard. Kita lihat powernya. Kemarin arenya. Ngalih mas, ngalih. Dulu mas. Ini pas lab. Erik piro mas? Rahasia. Oh rahasia mas, dirahasiakan. 14.000. Ini lur lah. Iki sing ditunggu-tunggu ya iki. JTD 2600. Ini baru datang kemarin lusa. JK sticknya. Nah ini
lab. Cuman itu. Lab. Nah itu rahasia itu, made in pabrik sendiri itu kabel inputnya. Ini UPS-nya. Jenenge perangkat yang Itu ada Mister Kuro, Juragane, aku, Mas Yono, Heri, JRT, FW, Mas Sugeng. Yuk kita tunggu. Alpiporica Ini Lur. Cek sticknya ini. Lalu dikira bingung ya kan di kono. Ini baru di compare ya. Munis dulu kok api. Jero ngati 20. Apa sing kono tuh? Ini gen kulo 100 Plastik. 20 nek ora wis ketrope. Ini RDW. Memang nyumbung ketrope akeh lho. Pas lab 14.000. Tarungnya di F16. Oh ya, tarung nambah FA 16.000. Cocok ya, Lur. Ya, kayak Tapi seru itu tadi. Ya, Pak tak dhisik nang ngene, meskipun niku cek. Aman. mantap Lur, Lur. Tara ini ku 16.000. Oh, mi. Konten 14.000, 16.000. Tahu sa, ambil masih barang. Aku pada 14.000 jauh banget tapi iku. Jika. Iya. Ini buat gede. Paru ini lah. Iki
operator terselubung. Elektronik IT kan Amerika. Terselubung full pas lab. White 69 from
sudah mengikuti channel kita Agung Channel. Terima kasih sudah komen, like, share. Pokoknya lek kepingin channel malah berkembang monggo di subscribe. Oke, suwun dulur-dulur.